Ni in Kh. Thangbenlian Vaiphei, Bachelor of Divinity, BD kipahpina leh maljawl dotpiakna a um a, a mun Kh. Manga in Gangpimual. Tawlam dâk 1 a pat ding ti i lekha na kizik ahile leng an, khawvel a um i hina tawh kiton in program kizik gual tak ahi kimang pan theilo ahi ti i het ding a kul in a poimaw a. Zia ban ah chun pakhat ka vak gen kit ut kit khat chu, hun voptu Upa Pauneilam bialtu pa ti pen kha Benlian hi tulai tak hi bial ni a um mai chu. Bial number 7 ah, saklam ah khun Upa bial number 7 ah ama in chênna hi. Zia chun ni tak lai tak ah le Upa bial number 6 ah Upa Soikhanpau bial ahi. Zia tak ah hin bialtu pa ti kha ama chênna zaw kha la ding ahi ti kha i ngaituana in koi leu in ti na ka sak ding ka vak gen chian ahi. Pathian in i mau a pui a, buaina leh haksatna tuak theinate lak ah, Benliante inkuan in lungthim leh guanggalna neite haw supi ting thei ding ah hun pha leh hun kipak um tak Pathian ei pia i hun uh, a hun a pan thei ding ah i um ziak un ei puitu i Pau Pathian chun kipak thu i gen ahi. Zia tak ah hin program hi kim sip sip in i chawikhel pua a, a thu vang i tak ah hun kichian tak in a kizik a, a um a. Zia tak ah program hi vak sulang zot le hin uh. Kh. Benlian Vaiphei, Bachelor of Divinity, BD chai kipakpina hun, a mun Kh. Pauthianmang in Gangpimual, May tarik 29, kum 2022 program. Hun voptu Upa Pauneilam, hun pantu Upa Paukhokap, vaidawnna thucha Pa K. William, kipâkna thucha Kh. Benlian Vaiphei, tilkhona le maljawl dotpiakna, pauchapna Upa Pauzalel, gennop neite hun a nuamte â ding ah, hun khâkna pauchapna, i program ah kizik pen kha damlona ziakin hung pan theilo ziakin Upa Mangkhokhai kizik thak ahi ti kha i het ding un ka vak gen masak ahi. A bang hile, tuni hin hun patna pauchapna i nei masang un Bible châng khat vak simlat nop um ka sak a um a, zia hung simlat ing ka tin ken, zia simlatna chu ka nei zaw phat phat ai leh hun pat pauchapna ei nei piak dingtu ko ngal ding ahiu. Aw Lalpa, letna leh thilhitheina, lopina, zawna leh lalna zosia chu nang â ahi. Van a thil um zosia leh lei ah thil um zosia hile nang â ahiu. Aw Lalpa, lenggam zosia nang â ahiu a, thil zosia chung ah sâng pen ah chawisân la hi. Hausakna leh za-umna nangma ah kipat ahi'n, bangkim chung in vai la hawm hi. La khut ah thilhitheina leh hâtna a um in, la khut in mi zosia letna leh hâtna la pe thei hi. Tu'hin ka Pathian uh, la kiang ah kipâk thu gen in, la min lopi tak chu ka chawihoi uh ahi, a ti. Pathian thu i sim uh i chan ua ding Lalpa'n ei malsawm piak hen la. Hun pat pauchapna ei nei piak dingtu i ko ngal ahi. Kum a, kam khat kam ni vak gen ke kipâk ziakin hun pan pauchap dingin le se lawm lawm ding ka gingcha pua. Tunin a kum a tian Pu Ben in Bible a la zilna, haksatna tak takte thuak in leh gimtheina haksatna kâl ah hun zo ding um a, i chau tui lo in Bible zilte chanchin ka he a, ka bing ngen ka va mu a, Ei kin zia tawhbang lak ah kha, eu zia tiang a hi nu leh pa a la kipâk, u leh nau la kipâk, i va kum ua, zia hel ah chun a lawting lo ta me, a lawipau khat bang kha cancer vei in a um a, ama'n le a certificate khang la thei talo a, a nu pa hung sawl ua, zia dinmun a kha leh Pathian in ding thei zing a, ei koihna lak ah ei koih lo a, zia tiang a hi hun hawng thawl tak, Covid te haw bang ei lâk mangsak a, tawhbang i mat ziak un kipâk thu Pathian kiang ah gen hi poimaw hi ti in neite lam a pat in le, i va khe a zia hin kipâk thu genna i nei hi kipâk um a. Zia hel ah chun kei dan leh mak i sa dan la, hung kigen masang ka tin, thang lam ah, Kotlian lam ah, Pu Thang, Kamthang kiang ah patai suk vak ka u tawh a ka lawinu tawh, zia zaw zaw leh kile lam ah khu kisuk nuam ka hi ti ka i le thiam leu chun Pathian kiang kipâk thu gen i tiu. Hallelujah, chungnung Pathian. Lalpa Pathian, ka chung a la phat dan hi ka ngaitua phat uleh, mihing pilna leh mihing chitna hin Pathian hinna, Pathian phatna ka geldok zo sek pua a. Himaleh aw Pathian, zia ka ngaitua zing lai un, Pu Ben in a Bible zilna kum li lum veng, haksatna kâl ah, gintheina kâl ah, lockdown leh natna hi chuam chuam lengte lak a pat in nangma'n la vengbit a, a inkuante, a nu, a suapite haw, a ute haw, a naute haw tawh hun zo a insung a zia tawhbang program ka mat thei ziak un a masa'n la kengbul ah kipâk thu ka hung tut ui. Tunin Lalpa Pathian, ka hun u hi hun pan dingin ka kiguanggal ua, a bul a pat a, a lai a tawp chan ah Thagau Thiangtho in ei umpi a, keu a dia thagau lam leh taksa lam a malzawlna ka chan ua, ka hunteu hi nangma min lopina ding a ka mat zaw theina ding un, zia cheng chu dei in ka Lal Jesu min in la kiang ka hung ngen uh ahi. Zia tak ah hin la number 454na kikoi a, zia hi sakhawmna nei hitin, zaw tak chuleh vaidawnna thucha hi gen ding pa hi hung tung nai pua. Ama ngâkna kawm dingin a in neipa'n la têl ngei ding ahi. A nu tawh program, a zi tawh program a siam lai u hi a bawl ui ding ahi. Aw Lalpa, la malzawlna lul ka bangkim chung un a lang, ti hi la number 454na, zia hi sakhawm hitiu in, zia zaw hun tiang ah chu, zia hun mang ding tu hi a hung lo a leh bang i daw diam maban awl in ngaitua kit hitin, ama ngâkna ding kawm in, zia Pathian chawihoina la têl u hi vak sakhawm leu in phan a. La thu lo chun ka hinnau hi ka nei zosia ka buaina, ka hun pâk ui, ka hun pâk ui. La hepina ham la sak uh, zo thei ham ham a i um ziak un kipâk um ei. Vaidawnna thucha, hi tak ah hin a pa K. William, pa K. William Benlian â ding ah ahi ziakin ama vak ngâkna deu in lai vak sak uh i sa zo a, tu'hin ama a hun mang dingin i ko ngal uh ahi. Thangbenlian, Lalpa'n a domsâng a, ginchâk umlo kei a neucha pat ei gêl tung un a ti hi kuama'n i mang lam ah le la kimat lo khat ahi. A unau lak ua le ama hi, bang hem i ti ding, duat thei ding pen a kikoi ahi. Hilele Pathian in mi a doksâng dan hi ka gel ahileh, zani khan a nupa nu'n a hung u, zia gual zia gual a ti a, ka lungthim ah in David a neu lai a bangmacha a suapite lak ah le bangma hilo pen kha Pathian in Israelte leng lopi tak dingin a hung siam hi tite haw ka vak gel lak a, ama le a suapite lak ah a neu lai in zia gual hung tung intin, BA te hung zo intin, tichun, Bible lam hung kipia intin, BD bang hung zo in a ti hi kuama'n mang lam ah le la mu phâk lo kha a hung hi. Hilele tuni'n Pathian lopi tak mai in a nu tawh meithai hung kosa in, kei uh a pa dangte haw'n le kithuapi theina le bangma ka nei diak pua a. Chutichun hung khawsa in tuni ah ama le bachelor khat, bachelor education ah bachelor khat hung hi bâk ah, Bible lam ah bachelor khat hung hi kitna hi a lopi ma ma zing a. Kei uh ka pa palite suante lak ah BD masa pen pen chu ka insung uh ama hi a hung hi. Evangelist masa pen hileh Kamthang ahi. Tuni hi Pathian in nasa tak in ka insung hi a hung chawimawi ti hi ka ngaitua in kipâk um ka sa ma ma hi. Tuni hung khawmte haw hi a chanchin ziang uh hi ti mai leng, amau insung chanchin kei sâng ah hi lo ding chu, hi tak upa pa lawi ahi a, upa Lelpu hi, upa Paukhai lawi, kei sâng hi lo ma ma'n tin uh, a hinkhuteu, nidang lai hinkhuteu kha i vak gel ah chun tuni hi sun leh zan in a hung khe to, hung kikhe to hi. Haw zosia hi ka gel in kipâk um ka sa ma ma a. Zia gual a hinkhua tuni a Thangbenlian, Bachelor of Divinity, BD chal khat a hung suak naw ing hi. Kei ziang le ka mang lam in le ka la mat pha puai. Hiti gual hin Pathian a mal tuni hin nuam tak tan Pathian kiang ah ama hi a kipiak zaw dante haw, mihing chu ei sa pai leh, mihing in tupna i nei leh kuama khuti mawng pi um ti um lo hi. I tupna pen ah a ngol ei ngol thaw ziang ahileh zia chu kilawting ahi ti hi tuni hin Thangbenlian sung ah pat hin a kilang ma ma zing a. Thiam thei ding ah kilawm tak, he thei ding ah kilawm tak leh bawl thei ding ah kilawm takte bangmacha hilo. Hilele, bawl thei ding ah le kilawm lo, hi thei ding ah le kilawm lo, zo thei ding ah kilawm lote le gunchu tak ah Pathian lau kawm ah hung pan u leh lawtinna chu um ahi ti hi tuni hin ama chung hin tamtakte lesson mu thei in ka mu, kipâk um ka sa ma ma hi. Zia chun tuni hin a hung khawmte zosia kiang ah le kipâk thu ka vak gen a, la pauchapnau, la pauchapnau leh la hepinau tamtak hung kisung khawm hi khan Pathian ah malsawmna tuni Thangbenlian chung ah hung tung a. Hun zia tak ah ka upa, ka u hen gen, ama hile kochuam pa hi, nidang lai in genthei ma ma na lawm himaleh, Pathian kha jamsan dik lo ahi chu. Bang gual a natna hoise tak bang nei hi, a tangval lai pat in football a va pêk ah a keng a hung pêk lo a. Zia chun doctorte'n damdawi chi khat a piau a, dâkkâl khat cheng leh, dâkkâl ni khat ah chang thum hem chang li hem nêk ding kha, bûk khat a bûk i ti hi, dut bawm ti kha, a dim kha chang 100 vel. Ama'n jan dam nuam talo khan, jan khat a nêk zaw ziang le kha, zia khan natna dang khat chung ah la hung kai a, genthei tak a la um hi ti. Hingtang gam ah la khawsa um a, naute kha neu cha cha hi va. A kei leh a suapi khat chu ka hina chu bangma ka panpi zo theina um dik lo kha. Tichun hung khawsa in, Pathian kiang ah hung kinga ua, Pathian a hung bêl tak tak chu, Pathian bêlte chu bangtik lai le mualpho pua'n a ti kha, amau chun a kilang ma ma hi. Tuni hin pating nuting hung suak tau a, Pathian a maljawl a, in chên lo chian le kuama eng lo in a hung khawsa thei tau a. Chuleh hetna lam ah le tu Thangminlen bang le BA hung pass kum ah khan le kei ka lung a dong a, Thangminlen BA hung pass ta maw ka ti. Ka kipâkna chu sâng ma ma hi. A leh BD hung ba kit a, BD a va zil kha nang zona te aw ka ti ka lungthim a. A leh BD kha hun tak hung zo kit ding. Tia Pathian malsawmna kha nasa tak in ka dong ahi. Ziak a chun tuni hung hetpi, hung zosia, ngainatute, ama hepitute, eihaw zosia la hung hi kipâk um ka sa ma ma ding a, tuni Thangminlen lawtinna hi bang hem thil dang lopi tak lawtinna sâng leh a lawtinna hi thupi ka sa. A kipatna, chun ama tup dan hi, chun ama mihin hin dan hi, zia gual tiang hung tung ding hi kuama'n chu gel a kigel. Hile le Pathian vaihawmna chu thupi dan. Pathian a hepite chu a nop leh kai, a nop leh kai dik, a nop leh kai puk ahi. Ti chu ama chung ah le kilang ma ma hi. Kipâk um ka sa ma ma hi. Hi chun, welcome speech chu ziang le le ka gen nai si chu ni le, a nu khan ken le puan khat, puan dum khat, khiangkawi puan khat vak silsak e ti kha. Tuni ken le, tuni chu thakhat pi ka vak het in ken ni zani ka hung gen a. A program hi keima guanggal di dawl chu ziang le le ama'n a hung bawl ta, kipâk um a chu. Tuni in Benlin ngei le ama, a nu'n khiangkawi puan khat vak silsak ta. Kipâk um ma ma, chun tuni tu van le ama hung sawn zel intin, Pathian ama hung pui intin, ei ua ding ah i kochuam u le i pastorte bang le hung pang intin, Pathian ama hung pui hen la, vangto zel dingin, a damsung nikhua hi Pathian hung pi dingin, ken le Pathian kiang in doisakna tam ka nei, i si sung gen ka. Hile a mat dan a ban in tawltha suk mai din kisa hitin, a dangte haw leng an hun mang nuam chu um sau sau hitiu in, gen nop neite hun a hin hun mang ding dangte zosia program ah chuang lo zosia kha zia hin kiban thâk ding kingaitua hitin, hile pha din ka ngaitua a. Zia lak ah chun zia hun hi i tun suk phat phat leh, gen nop hun hi tun suk phat phat tak ahileh, kei uh ama umna kochuamte hi a masapen in gen nop a nei khâk ula, masapen in amau hun kipia hen la. Hi tak chuleh a ban ban ah a ding masa sa kha hun chang hi mai dingin, khuti dan chun kiging le hin ti i kihetsak ahi. Tu'hin kipâkna thucha K.H. Benlian Vaiphei, tuni a i kipâkpinau, i bawl pen uh, tua a pa'n vaidawnna thu ah vak gen chu ama hun mang dingin ko ngal uh hi. Tuni hun ah mipi ziazatte hi ka vak mu in, ei ngainatu la hung khawm. Kipâk um ka sa, tuni mipi ziazatte ei ngainatu hung khawmte ka mu in, a masa'n Pathian hi lopina ka vak pe masa hen. Kipâkna thu gen di a tam ma ma zing a, gen gen di leng le tunin kigen seng lo di hile le, neukhat ka kipâk diaknate a zaw leh, ka life history neukhat ahiloleh, bang ziak ah Bible hung zil ut a, bang ziak ah zia hi zo thei ka hem ti haw hi neucha cha hin hung gen la ka ut a, a zaw leh ka future line ah bang ka sep di hem, tunung phat leh bang hi ka bawl di hem ti haw hi, keima tup leh doite hi, mipite hung khawmte, ka pute hi, ka ni leh ka gangte hi, chuleh kochuam mipite hi, chuleh lawi leh paite hung khawmte zosia chung ah hin ka vak gen ut in ahi. A masapen in a Bible châng, Sam 118, châng 24 chun, Zia hi Lalpa ni guat chu ahi'n, zia ni hin kipâk hitiu, lim hitiu, a ti. Tuni hi i kipâk ding uh ahi kei le. Tuni hi gentheina tamtak pal zo ah, pal gâlkai ah, zia nikhua ka mat theite hi ka nute, ka ute, ka naute haw in ei matpiteu hi ka ngaitua in kipâk um ka sa ma ma zing a. Chuleh Philippi bung 4 châng 4 leh châng 5 chu i vak sim kit ei chun, Lalpa ah chun kipâk un ti kit ing ka, kipâk un, la nunnêmnau chu mi zosia hiat hi hen, Lalpa chu a nai tai, a ti. Lalpa'n a thu i vak sim chiau chan chiat un ei malsawm piak hen lang. Tuni zia gual thilte hi ka nu hi, ka naute, ka ute hin, vaitawna, vaitunna, kipâkpina, pauchapna hi nei di a guat lai hin, kei hile ka thanuam ma ma zing a, khuti ahileh kei hinle ka kipâkna thu, ka pite, ka pute ahilo, ka ni ka gang hung khawmte zosia chung ah, chuleh tu masang ah ei la panpitu sum leh pai tai lang pauchapna ei la hetute kiang ka kipâkna thu hi ka gen ut hi ka ti. Ziaziakchun tuni hin zia chu i gen dingin ka hung kisa chuleh, ka kipâk dingna chu Bible zil kiti hi, keimau nupa'n chau a ding ah chu thil haksa ma ma zing ahi. Bang gual a zil ah, bang gual ah zia ti hung tung, hung ngolsua zo, kum li sung ding veng lak bang za them kiseng a, hung zil thei ka hem, hung zo thei ka hem ti haw hi ka ngaitua in, ka insung ah hin a diak ah ka suapi numeite hi, numeite hi a chuleh ka makpate hi, amau hi ka pâkcha ut ma ma zing, ka vak pâkcha ma ma zing a. Tuni hin nei leng thil hi, bang hem khat Bang hem khat bêk hi bawlpiak ka ut a, puan a hem bêk hi bawlpiak ka nuam a, hi ziang leh le bangma neilo, neilo sa ti tung ahi ziakin neilo sa sa zia gual a, nute vaisawmna ziak ah thingpi tuilum cha hi ka vak bawl thei u hi. Zia chu ka suapi numeite hi, ka makpate hung khawm zosia hi, lei la ngaithiam diu ka hung don a. Amau hi bang ziak ah ka vak pâkcha them ti leh, ka laptop ding a buai lai ah, ka phone ding ka buai lai hin amau hin sum hi a sing a sing ei tuak piak ua chuleh, fee ding, mess fee tan lang, school fee, college fee ding ti haw hi buai um thei ma ma ziang, kum khat ah hin 60,000 hi ka seng sek in, zia haw hi u leh naute, suapi pawsalte kiang ngen ah gen chu ahi thei pua. Amau hi ka gen phat leh a sing a sing ken kum khat a ding ahiloleh kum kim khat a ding hung tuak a ti sek ua kiphal ma ma zing u. Ka makpate haw le ka vak pâkcha ma ma zing a, amau haw chung ah hin tuni hin a diak in kipâk thu ka vak gen, amau ziak ahi tuni kei zia tak ah hung ding thei ka hi ti hi ka vak gen ut kit a. Chuleh college kaina hin zil zo lo ah, zom theilo ah, self sponsor ahiloleh mani kisponsor a zil zo lo ahiloleh a um chan hoilo ziak a zil zo lo mi tampi um hi a, zia haw lai chun keima zia haw chu um lo ah, ti gual ka hung zawt theite ka ngaitua in ka kipâk ma ma zing a. Zia chu ka kipâkna thu zia lam chun va kigen kit leh, tu'hin ka life, ka history deu dan hi neu khat va gen ka tin. Kei hi ka neu ah kipat ahi, Mualdak khua ka neu lai hin ka la seilian a, Mualdak khua in ka la piang a. Ka nu leh pa hi mi thudik, Pathian he mi, Pathian za mi, mi tawh kilem mi, mi tawh kiho thei, kituak mi ahiu a. Ziate kha a kiang nung kha zui in a chate haw hin tin ka hung khawsa to pek ua. Mite lak ah hin bang e ahi talua ka um pua a. Pathian jal in Pathian he mi ngen ka hiu a, ka u ka naute haw leh Pathian ka la he ua thei kham kham in, gilo maleng le Pathian hi ka nu leh pa hetna jal khan ka la he ua, chuleh naupang hi lai in Sunday school te haw hi ka la zil un, a zaw leh kochuam ate, khanglaite tan lang bangkim ah hin activities chuam chuam hin ka la kihel sek un. Chuleh Mualdak Mission School ah hin ka la high school ti diam hi, pawl nga tiang hi ka la zo in, a zaw leh kei hi Mission School ngen ah pawl khat ah kipat pawl 10 tiang hi Mission School ah a la seilian ka hi'n. Zia chu pawl 10 hi kum 2005 hin ka la zo in, 12 leh kum 2007 in ka la zo kit in, BA ahileh chu kum 2012 in ka zo in, tu kum 2022 a hin BD ka zaw ni ahi kit in kipâk um ka sa ma ma zing a, zia hi ka history neu khat ka va gen thei chu hi hen lang chuleh Bible zil ka kipatna, Bible zil ka lunglutna hi hung gen kit leng zia hi ahile chu, ka pa hi insung unau tamte ka la hiu in, ka pa hin ka chate hi a genthei tâk lu ziakin ka pa hin Pathian kiang ah a la pauchap sek in, kochuam upa hin mi pauchap pei mi ahi hen, ka chate hi government sepai khat bêk um hen lang ahiloleh central service nei khat bêk um hen lang ahiloleh Pathian thuzil keima kiang nung hung zui thei ding khat bêk hi um le aw ti hi a pauchapna a la hi in, zia chu ka neu lai hin ka pa hin ei pauchap kum in, la hung let phat leh Pathian na la sep ding ahi, Pathian la hung zui ding ahi, a thu la hung zil ding ahi ti haw hi ei mop zing in, ka nu tawh jan la kiholimna vêl un a la gen sek un, chate hi khat bêk hi Pathian thuzil um leh ahilo khat bêk hi government sepai um hen lang ahilo khat bêk hi central service mu um hen lang hileh chu insung in nuam dawm ding ahi, gentheina hi kihemil deu di hi ti haw hi a la gen gen zing in, zia ka nu leh pate'n ei la thumopnateu kha, ken le ka neu lai chun Bible zil ka let phat leh pastor ding kai ti lawite ken a la kigen sek. Kei ka let phat leh evangelist di, missionary di kai a la kiti sek. Pawl 10 hi kum 5 hi ka la bawl in ka zo thei pua'n, zia hi bang ziak ahi, buai lai in pawl 10 ka zil in ka sim kum ahi an, buai ziak a khan sim zom theilo in thingtâng lam vêl in khoi khoi am a na kichi in, zia ziak an school kai talo in, a kum kia exam ka bawl leh lekha simlo pi pawl 10 va exam ziang chu ahi thei pua, ka pass pua. A kum kit in thingtâng lo tho kawm kawm in pawl 10 exam diu kuan an ka hung suk kit, ka exam kit a fail kit in ti gual a khan ka la um in, Pearson ka um kum ua hin kum 2005 hin ka nu in, na hi puai, tuition la mai inlang, zia chun exam kit in ei ti, tuition ka la, ka hung exam ahileh zia kum in ka hung pass kit in, a zaw kha kum 2007 kum in 12 ka zo, BA hile kum 5 ka hung bawl kit a, min BA chu kum 3 a la zo ahi chu, pawl 10 chu kum 1 tak zo, kei chun kum 5, pawl 10 kum 5, a zaw leh BA hi kum 5 ka bawl kit a hin, a thum veina kha ka chai di kum a hin ka hung exam kit ahileh, zia khan back subject ka hung nei kit in, a kum kit in ka exam ahileh back subject ka nei kit in, zia hun lai khan gamdang a um ka hi, Hyderabad tak un company na sêm in ka la um a, company na ka sêm in ka naute hi neucha chai un a lekha pawl 10 chan sim 12 zo ti haw a la um un, zia ti haw makhualna khan Hyderabad Kolgam in ka la zin in, zia lam khan ka um in panmun hi ka la khaw in, ka naute numei khat ka tonpi in ama um kit in, zia kipat a chun ka naute numei ahin pawsal in ka tute na tiang ahin lekha sim di zosia hi kei ka umna khan Hyderabad khan a um, ka umsak theina, kei ziakin ti gual khan amau le a hung um thei in kipâk um ka sa ma ma zing a. Zia chu ka lekha zilna lam ahi, zia chu Bible ka zil utna zia kipat a chun a hung um in, pawl 10 ka exam ka pass lo kum a khan ka pass theilo zia Pathian kiang ka pauchap in, lei zawsak ahileh nangma thuzil dingin kipan ta'ng ka, ka ti zia kha. Pawl 10 a ka hung pass in, ka hung pass phat a khan Bible a zil lo in ka um kit in, 12 a ka hung zo kit in, BA ka pass lo phat a khan, ka pass theilo phat in Pathian kiang ka pauchap kit in, lei zawsak, Lalpa lei zawsak ahileh nangma thuzil in chia ta'ng ka, ka nu leh ka pa ei la lat tawnau hin nangma kiang bul leh zia kilepsan thei ding ka ta puai ka ti zia kha. BA kha kum 5 in ka hung chai in, zia ka hung chai kum a khan NGO sepna di um ziakin NGO ka la join kit in, insung ah sum leh pai haksat zia khan NGO ka la join in, NGO ka la sêm in, zia kha ti khan ka um ziang in, kum 2018 kum a hin NGO ka sepna haina lekha ka pian zia kha, a tak tak dingin Pathian kiang bul ka kilan thak in zia kha, kei le ka va puan in tu hi kum 4 sung ving veng ka zil in 22 a hin tu in zo thei ta, ka hung um ta ne hi. Chuleh, Bible zil, ti a nopna haksatna ti haw hi neukhat keima experience ah kipat in hung gen ka tin. Bible hi ka zil lai hin haksatna hi a tam ma ma zing a, kei kha bang a hem ti leh mi upa lam ka hi ta hin kum 40, ka lawite haw kha 18, 25 ti haw naupang chacha lekha zil, BA a zaw zaw a kha Bible hung zil ahi, kei kha kum 10, kum bangzat hem kha lekha sim talo a, zia nung ha Bible ha va zil thut zing ka hi zia kha haksa ka sa ma ma zing a, by heart system in le um thei pua. Lawite kha a sim leh chomcha vak sim leh by heart kawm kawm zing, examna khan a ti khan hi ziang ta maleh kei kha ka bawl dan chu lekhabu hi sim tam ding, sim sim ziang ding, i sim dawt, i sim tam po leh chu i lungthim ah kha hung um tam dei ti hi keima chia dan hi. Lawite kha a vak sim a chomcha sim zo leh he pai ziang a het uh kha examna ha pass ziang. Kei chu bawl kha hi theilo, by heart system um theilo zia phat a kha lekhabu hi busa pipi le ka sim zo a, a bul a pat syllabus a bul a pat a tawp chan i cover hi ka tup ziang, ka cover masia kha sim sim ziang. A chang leh lekhabu khat hi ni vei thum vei ka sua ti haw le um a, zia kipat ah chun tian ka hung exam, examna le a mark tawm lawi ki ngailo hi chu a lai lak chu ki zing zing chu Pathian za ti gual chun ka hung um in zia haw kha ka het theilona upa nung ah lekha va zil, Bible va zil ti hi a haksatna zia chu ahi. Chuleh haksa ka sak tina chu mi gual ah ching kilo, thiam kilo, hau kilo intin chuleh ka hetna, ka khohetna le va vat teu hi chu zia haw ziak ahin a chang leh lungkiakna ti haw le ka nei sek in, hi ziang ta maleh Pathian kiang ka pauchap kit in kei sâng ah bang, kei sâng ah hoilo zaw, kei sâng ah khuamu theilo ahiloleh chia theilo kiang zing te haw'n bawn la thu a zil a sâng pipi tung leh kei hi bang ziak a tung theilo di ka em ka ti. Zia hi zia kipat chun pan ka hung la thak kit in tin ka hung chia to, ka hung chia to in ahi. Chuleh a haksatna khat hi chuleh sum leh pai ahi. Sum leh pai hi insung ah ei chawmtu ding a um lo hi buaina lian tak chu ahi. Chuleh hi ziang ta maleh lawi leh pai lak ah chu ti a va mualpho lawm lawm chu kilo. U leh naute, numeite, makpate panpina jal a hin a buai talua chu ka um pua, zia chu a haksatna hi a chuleh a nop ka sakna lam va gen kit leng, Bible zil sung ah hin mi khenkhat un a haksa hi a sa sek ua, hi ziang ta maleh kei hin ka umna mun phot hi nuam ka sa zing a, a environment hi, i umna mun phot ah kha environment tawh kituak a mihing hi um thiam a ngai sek in, chuleh kimanage thiam a ngai in, ziate kha, ziate â ding ah chu khoi mun ah um leh le a nuam ahi mai a, nuam ka sa thei ma ma zing a, nuam ka sakna kha zia kipat ah khan lawi leh paite hin ei ngainau a chuleh teacherte haw vel in ei ngaina ma ma zing sek ua, ka min helo le, tulok vel ah khun teacherte tawh leh studentte kuama um lo ei chu, ei he vek intin ei pawl thei vek ua, chang leh ka room vel hi common room bang ziang a nuam a nuamsa thei ei chu. Zia haw hi bang ziak hem ti leh ka nu leh ka pa a nunnêmnau kha hi chu, a nunnêmnau, mi a hepi theinau, mi a lungsiat thiamnau kha keu a chate hin a kiang nungzui a zia haw kha ka nu leh pate za kha ka la nei thei ahi ti hi ka la het ding uh ka vak gen ut kit chu hi hen lang. Chuleh ka kaina hin student chu 70, 80 vel chu ki um in, tu chung graduation day khan, ni a khan student lak ah chawihoina sâng pen pen All Round Contribution Award a ti ua, zia hi kei hi ei vak pe kit ua. Teacher, principal pa kha a hung in, mak le sa pua'n, student lak lak ah nang min chau ka het a ti, ama kha principal in vâk le vâk ngailo in, Thangbenlian chau, Thangben chau ka het ahi a tin tin. Zia kha ama hin ei he ma ma ziang, bang ziak ei het ti leh, Thangben chu devotion, active devotion thawl lo ah pang zing ziang chuleh Sunday ah Pathian ni kikhawm ah um zing ziang, pang zing ziang chuleh sasil uak ah i pang zing ziang. Zia haw hi ziak ah ama hi ka het ahi ti mipi lak ah khan a hung gen a. Zia haw ziak ah chun teacherte doisakna, lawi leh paite doisakna ka chang a, zia khan student award a sâng pen pen hi ei vak pe kit ua, kipâk um ka sa ma ma ziang. Zia haw chu college lam ah ka life ahi. Chuleh mai lam ah ka thil tup leh ka thil doi chu neukhat a hung khawmte pi leh pute, nite, gangte haw kiang hin gen la ka ut kit a, ka mai lam ah thil ka tup hileh chu, mihing in Bible i zaw leh chu a ban chu pastor ma, pastor a hem ahiloleh evangelist a hem ahiloleh missionary hem khat hi ding ah chu kiguat ahi chu ma. Zia na kawmkâl chun kei le tu BD ka chai hileh chu mai lam ah ka thil doi leh ka thil tup chu pastor ahi mai a. Pastor hina ding ah hin i thil tampi a ngai in ka mun ahi. Pastor pa, bial pastor pa vel tawh ka kimun a, step by step in a process hi tam ma ma zing a. Zia hin a form mai mai leh pastor kidotna form, application form mai mai kha le pêk 10 lam ahi chu, zia kha ei hung send ua, zia kha ka mu, pastor pa kiang ka va gen in, zia haw kha hoi tak ah bial ah tut di, pastor pa tut di, a zaw leh kochuam ah standing committee bial ah, a zaw leh presbytery, a zaw leh synod ah, a zaw leh Aizawl ti haw vel uh tung ding ti ahi. Zia hi tu chung kum tawp hileh khawmpi lian um di hi, zia na hin pro pastor kidotna form hi submit ding ka hi, pi leh pute la pauchapnau, na hung khawm zosia hin la pauchapnau lei het zing diu ti hi ka doi a. Chuleh zia hi ka mu lo tâk leh le ka sep ding khat hi a um kit in, nidang ka la sepna NGO khan counsellor ti haw bang, counsellor dingin guat in ka um a, zia khan lekha lawite vel in ei hung gen kit ua, zia kha sêm di, zia chu ka sep tâk leh le pro pastor chu ka tin tâk leh le zia kha zia nu se thei a, zia lam chu sep kit thei ding ti haw hi ka mai lam hinkhua ding, ka mai lam ah ka thil tup leh ka thil doi ka va gen chu hi lang. Chuleh a tawpna pen ding ah chu tuni mipi hung khawm zosia ka va ngaitua leh kipâk um ka sa ma ma ziang a, kei ei ngainatu ding mi zazate la hung khawm hi ka va ngaitua in, ka va gel in kipâk um leh thasiat um ka sa. Lei ngainatnate hi Pathian in Lalpa'n a le tam tak in hung zang vuk hen lang mal hung sawm leh ti ka pauchapna chu ahi'n. Chuleh lawi leh pai khenkhat a hung khalo mêl ka mu lo hi a um a, a buaina, buai ziak a hem ahiloleh program dang ziak a hung theilo ahiu a, amau haw chule ka hethiam a, tuni hung khawmtute zosia hin a tawpna pen pen ding ah chun la pauchapnau in lei het zing diu, lei delzui zing diu ti hi ka gen, a tawpna pen ah ka genna pui hi aw. La leng un Pathian in hung malsawm chiat ta hen, ka kipâk e. Tilkhona, malzawl dotpiakna, pauchapna, tuni ah i kin thupi pen ahi ziakin zia mangtu ding ah hin Upa Pauzalel ama hi a hun a doi gual tak a mang dingin ama hun vak pedok ngal hen pan a. Beben a nupa nu a dil ding uh ahi. In a leng an kitupi hen lang leh gam a lawting thei diak lo ahi. Ziak ah chun in a umte ziak a leng an gam ate lawting ahi ti pen kha, a nupa nu tu chung ah hung lawting theina hi in ngâknu ziak le ahi ti kha ken ka gen nuam a. Ziaziak ah chun a bena mai lawting hilo in a nupa nu lawting ahi ua maw. Ziak ah chun a pani a hung sil sak sak. Khoi lam sil masak a. Puan hile thingkuang i kikoi koi hian, kei le mi doisakna hi Pathian jal in ka chang ahi ti haw hi a poimaw mawna ah in ka kipâknate ka pe. Thansua a le kan ka in honna a hoi tak mai ei pia ua, ka pu ei mual liam sang kha Thansua ka ti, doisak tak mai in ka khu a. Kângvai ah nu chin ngai thi a khan kei le gâl in ka chia a, platform lam tak khan sung ka chu a hung puakdawk va khan ahilo. I nu Khanthang nu khan hin awngkâl khan thu a hung gen a, mak ka sa ma ma ziang a. Guallui mi Haokip chanu ye Tângniam lam mi khu ahi. Hilele Kângvai ah i tekse pia ta pawsal nei U Khanthang pa a zi thak ahi. Kochuam ah Pathian thu kimang mi lam lam ziang kipâk ma ma mi kha hi. A leh thu hun a hung mang a, thu bangzat em chomcha lo cha kha hung gen chu lamdang ka sa ma ma ziang a. A leh, a mithi a puakdaw phat un a la ding ah kei le ka chia a, Nu, dan a thugen kha nang lei puai aw, Thagau Thiang la sung um pen ei aw, ka ti la kipâk ta nu, chibai ei bûk ei tha suak theilo. Zia gual ah chun dan ah Ben a a hung thugen kha ama hi talo ahi. Ama neitu, puihoitu khan a gen a ta chu ka ngaitua hileh lopi ka sa ma ma ziang. Zia gual tiang ah thu a bat, a bat cha Ben a hin hung gen thei ti ka ngaituana'n um lo ahi chu. A khankhua hi kei a gang hi a he pen hi di ka hi. Ziak ah chun ama kha hi talo in, mihing a siamtu, mi khat a siamtu Pathian in a gen ahi, Thagau Thiangtho in a gen dawi ti pen kha ka vak gen nuam a, zia chu ka vak gen ahi. Chun kei le program poimaw tak mai nei ka hi tuni a hin, pastor pa tak, a hun hi chu pastor pa â di dan tak chu hi a doi um a chun, ahi pastor pa kha kei a sâng ah hun poimaw zaw ahi, ama nusia theilo ahi. Ziak ah chun gang pastor pa hi theilo nang pang ziang ei ti leh, a khankhua he pen le ka hi. Chun tak ah upate haw lah a program kha sak leh a pang vek tho ta a. A leh ken leng an hi mai di kawm ka ti, tu zingkal ah khan bial kual, bial khanglai leaderte haw kiang khan ka gen a, pastor pa kiang leng an hoi tak in ka gen a, E pu, a phai, a phai, a ti a, ama'n leng an. Ziak ah chun zia lam ka mawpuakna chu ka hung nusia, zia pen a hin kei le ka hung kichawn a. Pastor pa kiang ah chanchin tamtak ka gen a, ama chanchin hi. Tuni a hin, a kei ma ma leh ka vak pan chu hoi ka vak sakna chu Ben a chanchin hi, chanchin kiti hi mi i gen phat tak hileh hun i mat phat leh a chanchin hetute ma khan chanchin kha le a hung gen ahileh, zia kha mi i ngaituana hi ei sukha. Zia kha a hoi in le ka ngaitua, ka hung pan hi leng an ka kiphalam pua. Zia ban ah chun hun bem ti zosia hin naute haw hin a gang a len pen ka hina za le hin tin kingakna'n ei nei u. A beidon u he gang a ti hung tai thei u. Zia ban ah a pi nem ti niang in a gen sek gual in, bangkim a la zilsa la hi a ti sek gual in, bep ka lungsiatna ma ma um intin, kei a gang a len pen chu ka hi, kei chu a tha tham theilo, a bangma theilo, kei ka kisak la lo le ti hi ka ngaituana mawpuakna ei pe pai, ei pe pai intin, ziaziak ah chun bangma zosia hin ka tai thei pai pai sek a, tuni hun a leng an midangte khu di ka tipi thei chu hile leng an ka vak kingai poimaw a, ei vak guat leh ahi ziang hen ka vak ti, ka vak ding mai ahi. Chun, zia lai tak upate hinle, kipâk um khop mai hi, la gang le bial chairman ahi, hung panpi thei ma ma ding ei ti va ti ve nan, Pathian jal ah ka kum le kum 70 val ka hi ta. Upate haw hi, bial upate haw hi ka nau leh ka chate gual ngen ka ngai a, pitung ka sa fel uh ka sa thei a. Kei hi chu a la kichawl hit hit ding, a nu zui ding a kisa zo ka hi. Ahiziakin i pa i lak ah a hung pang theina lai in kipâk um hi, tunung pang zo ta pua'n ei ti va. Bial committeete hi chairmante pil theina jal in, bial chairman ah 22, 23 ei vak guat kit u leh, a guanggal ching ka sa talua ka kipâk a, thip bek in a gen gual gual un ka um ahi kile kei chu ngamlo ka hi. Kiphalam ka hi. Ziak ah chun kithuapi thei dan dan ah i upate haw zosia tawh pangkhawm ding ah bena bang hi kithuapi chiat thei ding hi kiti ka ngaitua ka pau muang thei mai. A bang hile Pathian thu i mun khat vak ngaitha phot hi tiu in. Dan ah khan puitu'n a hung sim ta hile leng an, zia pen i sim ding ka hung kisingsak ahi ziakin hung sim kit ing ka tin, sim tâk lut um pua'n tin. Davida vaihawmna, kaikhawmna. Aw Lalpa, lopinate, thilhitheinate, chawihoinate, zawnate, lalnate hi nang â ahi. Lei leh van a um zosia hi nang â ahi ngal a. Aw Lalpa, kam chu nang â ahi. Mi zosia chung in, mi zosia chung ah chungnung pen la hi. Hausakna leh chawihoinate hi nang kiang ah nang â ahi, nang kiang um ahi, bangkim chung ah thu la nei a, chun thilhitheina leh hâtna la khut in ahi. La khut ah hin mi zosia suklopina leh hâtna piak theina a um ahi. Chutichun ka Pathian, kipâk thu ka gen hi, la min lopi hi ka pâk hi. Chutichun ka Pathian, kipâk thu ka gen hi, la min lopi hi ka pâk hi. Lalpa'n ei malsawmpiak hen la. Amen. Ben a khankhua tamlo cha hung gen masang ka tin, dan a vak gen kha. A neu lai ngut ah hin Bena hi a unau la koi leh a mi maw, a na khang hi a pha pua, a bil hi luang in tente chu, a bil hi luang, a hoi a hoi hai mai kha hi. Hiti gual ah lungthim pu ding leh thil tiang tung ding i ngaituana chu dan ah a pa neu in a gen gual khan um lo ahi chu. Hile le khan Pathian phat dan hi, Pathian in mi hi, hi hen a ti chu a hi mai, hi kin a ti chu hilo mai. Mi len leng an a koi tha, mi neu pen leng a domsâng ziang thei Pathian i hi. Zia chun Pathian hing nei i hina chu a kilâkna ahi. Zia chu mi ho kha le he bêk lo ahi. Hi kinai le nu thak a kiang um kha le gimnam se ma ma intin, ahi ziak ama lekha lunglut in sikul kai kai lekha sim sim ahi. Lekha sim sim a, a leh Pathian thil guat dan hi a mak dan chu zia tiang hi bep hilo dingin Pathian in a belampu ginum pakhat hi mang nuam ahi ti kichian tak mai ah, a chung a khankhua Pathian a puihuai dante a kipat a hin a kilang a. Phailam sikul kai ding kha a bil luang zia gualpi kha hi. A doctor khoi tak a vak chia leh vak sun ziapi kha hung hul kit ziang, hung hul vang lak ahi chu. Kinep um talo chu mihing â ding ah zia gual ah bil luang buaisa tak mai kha. Zia pat khan dan a gen gual a khan, sikulte hung kai to a, gichang tak a kai zo kha le hi kei lo. Pawl 10 a sim hun sung, 12 a sim hun sung, khat hun sung, a sim hun sung, BA zaw tiang haw kha ngaitua leu chun ama'n gen zo ta. Ziate haw zosia kha Bena tup gu dan maksa ma ma ziang ka hi ken ka ngaitua ka lungkham ahi chu. Ka lung hi kham ma ma ziang intin, hile a tup gu dan hi zia gual chu ahi. Da gen thei lam pang chu, i dan a khan ama khan le insung haksa gen zo ta, zia lam pang chu le ngan ha gen da ing ka tin, neilo sa sa, neilo sa sa, pa neu lai thisan a nu tawh, ute tawh chapang un cha kikaihuai a, chai chaw ma leh ma kizum suak lua ma leh ma kiol ti gual dan cha hiu chu a khankhua hi. Ahi a Pathian pui dan hi a mak a mak ahi chu. Ken, zia bang khat hiu kha le, chaga, nau chaga tite ka gen leh ngaida um u. Bang a ti ngaida di? Kei leng an i chat ga het hi, malam ah i kalsuanna ding a chiana ding ahi. Ei supiltu ei ve, school pu ei ve. Ken zia chu he tinten ziang kai chu, bangtin za da di nau chaga i chu la. A pa'n a thisan neu lai, nu mai tawh meithai mai hung chu suapite neu cha cha. Zia ka chi le leng an, Jeremia bung 49 chang 11 en leu chun, la nau chagateu keima'n enkol nang ka, la meithaite ei muang un, ken enkol nang ki. Pathian hi a thutiam a zo ngailo ahi chu. Zia ka chu a thutiam a zo ngailo Pathian chun tu hi a enkol a maw. BD pakhat, Bachelor of Divinity, thagau lam Pathian nasepna chu mipi ting bachelor pakhat hung hi a ta chu la. Ngaitua leu chun Pathian nasepna hi pastor nasep a leng pen ahi. Zia khel a pastor na khel a leng hi um lo ahi chu. Ama bo kikaihuaina ah chun thiamna leh pilna ziakin executive ka ti bang bemte chu a kai thei, director a kai thei ui, zia chu promotion ahi. Hile leng an pastor kiti Pathian nasep lak lak a leng pen ahi chu. Zia gual dinmun tiang a ding thei ding ah, Pathian in zia tiang a vak pui mai zen hi chu ka ngaitua ahileh, lopi ka sa. Zia ban ah chun ka gen nuam kit pakhat, dan a ka Bible châng simna kha hung sulang ing ka tin. David hi Israelte lal lopi tak mai, Israelte'n a ngaisâng pen ahi. Zia chun David hin a dinmun zosia, a lopina zosia, a hâtna zosia kha Pathian a kipat a don ahi ti he hi chu. Ziaziak a chun zia lai tak a thu gen hi David kampau hi Pathian kiang ah kipâk thu a gen hi. ka nei zosia, ka hina zosia, lalna leh lopina ka channate haw zosia le Lalpa nang a, nang a pat ka chan ahi. Ziaziak a chun ka hung chawihoi hi ti ahi chu. Zia chu ben a ka tilkhona pakhat ahi. Tuni a zia tiang tun theina hi Pathian ziak a, a neitu chu Pathian ahi chu. David gual gual kha ama leng an i Pathian in a dop ahi chu. Tu a thil chante haw zosia Pathian in a piak ahi chu. Pathian a ahi chu. Ama pilna hilo ahi chu. Zia pen kha ben an hethiam hen lang. Ziaziak a chun ziate haw zosia Pathian a pat ka don ahi ti pen kha maw, Pathian lungsiatna don sawn thiam hile poimaw ahi. Ken Pathian kiang leh ka don ka don sek a, Sam ziaktu'n hukdamna no lang ka tin, ken le Lalpa min lam in ka, ka chung ah phatna zozaite haw ziakin ti ahi chu. Ziak a chun zia ma hi a poimaw pen ding insung â ding le ka ngaitua. Ben a bep hilo, a zi, insung a nute â ding a leng, suapite â ding a leng, Pathian lungsiatna don sawn thiam a poimaw hi ti leng an ka va gen kit nuam hi lang. Zia ban ah chun i Exodus Mosi chanchin kha i va ngaitua leh Pathian in mi kizil gu a nei sek a. Israelte Aigupta puidoktu ding khan Mosi hi kum 80 kizil ahi chu, Pathian a zilsak ahi chu. Pharaoh khut nuai kum 40, Midian gam ah Jethro a singpa kiang kum 40, kum 80. Pathian in zia tiang a hung kizil chu chu, kong bang kiang pil a ta chu, ching a ta chu, khawvel a mi nunnêm pen, puitu lawting piting pen chu ahi chu Mosi hi. Ziak a chun kum 80 a kizil a, Pathian kizil gu a nei a. Zia kizil lai chun Aigupta gam Israel genthei puidok ding ah chun Mosi in a ngaituana um lo ding ahi. Hile leng an Pathian a zil guksak ahi. Pui thei ta'n a ti phat a kodok a sawl ahi chu. Zia gual ah chun ben a hi leng an ka ngaitua, ka ngaitua leh Pathian in a kizil guksak ahi. Ngaitua leu chun, a leh bang bang a ti leh a thiltup zia gual hung chia to, hung chia to, zia takpi hung tung to zeng mi ti leh kuama'n gingcha lo. Pathian in a zilsak ahi chu. La gingcha ve ka thugen. Pathian in a zilsak ahi. Ziaziak a chun dan ni phat tak leh Pathian in a kochuamte beramte enkoltu ding ah a zilsak ahi chu. Mihing kiti hi Pathian khut ah um vek ihi. Mi niam pen leng an Pathian sâng tak ah, sâng pen le koi thei, a sâng pen le a niam pen a koi thei Pathian nei ihi ziakin, i Pathian bel i nei chu kibelkhial ngailo ahi ti hi ka va gen nuam a. Ziak a chun meithai chagate Pathian hi a thutiam hi zuau ngailo ahi. Ziak a chun i Pathian ma cha hi i bel zing poimaw a. Zia ban chun i chante leh i thil neite haw zosia Pathian a pat ngen ka don hi ti pen ka la het a poimaw a. Ziak a chun i hun chiasa zosiate hetmil ngailo ding ahi. Zia pat a kha malam khan khoi kalsuanna ding khan sikul pu nei ding ahi ka ti ahi chu. Ei zilsaktu ah sikul pu nei ding ahi i khankuate hi. Zia chu i ka va gen nuam hi kit hen la. Tamlo, sawt gen nuam lo ka hi ziakin ka va gen zot zot, ka va gen zot zot ahi. Pathian thu mun khat hung sulang kit ing ka. Thupilte. Thupilte hilo in, Sam hi hung sim kit masa phot ka ti. Leilung ah chu um zosia hi Lalpa ahi. Khawvel ah chung ah chêngte hin a ti. Bangkim hi Pathian a vek ahi ti hi Pathian in i Bible ei kawkmu. Ziak a chun Pathian in ama ah a thil neite eima kiang ah leng an a nei ding ei doisak ziakin ei piak ahi. Thiamna i tite lo, hiatna tite zosia Pathian a ahi. Chu eima ei piak chang ta ding ah Pathian in ei la koi a, ei lungsiat chang thei i ti hi ve het ding poimaw ka sa. Zia lai tak ah hin thupil, ka chapa, ka dan thu hemil kin la, la lungthim in ka thupiakte chu zawm sin. La dam ni kumte, la thamuannate hung piak deusa ding ahi. Lungsiatna leh thutak ah chun hun nusia pua'n tin, la ngawng ah chun awk inla, la thinlung ah chun chiak in. Tichun Pathian leh mihingte mitmu ah chun doisakna chang ding la hi. Dan ah khan a pa chanchinte haw hung gen a, a pa khankhuate hung gen a, a pa thil guanggalte haw zosia kha a hemil pua. Zutichun ama'n le a thei kham kham in kal a hung suan a, tuni tiang in Pathian zia chan in a pui a. Zia thupil i simna chun leng an, zia la pa thugente haw kha la vop ah, la ngawng ah law, la lunggil ah, i la nei zing ah zute thumang tak la um ahile, doisakna hin hu tha tham ngailo ding a ti. Ziak chun dan ah award doisakna a mute haw zosia kha, ziate haw zosia kha leng an, ziate i Bible in ei gen gual uh ama le theikham kal a suanna jal ah zia doisakna kha le dong thei ti pen kha ei musak ahi. Zia ban ah chun Bena chanchin pakhat vak gen kit ing ka ti. Mamang zu a dawn a, John Lian in a dawn a, Zuzan le a dawn a, a sepai pan lai in ahile ama a pil ti a kisiam hoi a, tu'hin zun ama leng an a pa nungzui thei dingin, Zuzan le a dinmun hi thadam thamuan um ma ma hi. Bena a zu dawn lam hilo ka hi chu. Ngaitua ving ving leu chu a zu dawn lam hilo ka hi. A leh dawn diam kihet lo kâl in kihe pua. Hun matna khawmpi hiti vel ah a pan ahileh, mun khat a chutna mun khat a ding ah lim ma ma um mi chu hi ahi chu. Ziaziak ah chun ziate haw zosia chu leng an tuni ah Pathian lungsiatna a don theina leh a lamzan theina chu ahi ti ka vak mu ahi chu. Mosi chanchin kha tamlo cha vak sulang kit hi tin chin i chi khan, ama kha leng an gitlona a taisan ahi kha Mosi khan. Jethro khan a la chawk ahi, a in a umsak a, a zi khan luppi a gu, tangval mêl pha tak tuai tak ahi ti ka khan, ama nu um puai. A tawp puan a, a puansal a mat leh a nusia tai dok hi. A pu vin a hek a, a pinu'n a pu kiang a hek a suangkul a ngak a. Hile leng an Pathian in a umpi. Aigupta gam pumpi Prime Minister ti tin tulai i pau dan in, thuneitu pen pen Pathian in a thiangtho khop mai. Mi khenkhat dil tangval, tanglak lai tak ah chu thempup da hi. Hile leh ama chu thempup zo lo ahi chu. A puan kha nusia tai dok mai ahi. Ziak ah chun Joseph hin gitlona chu a taisan ahi chu. Zia gual chu ka ngaitua tua leh Bena chungchâng thu ahi leng an, hiti lam chawng chu a kidin a den in he kileng leng an, zu a va dawn a, khuti gual a va hi lam hi ka he kha puai. Ziak ah chun Joseph gual gual a tangval lai hun cha hi kivop thiangtho ahi ti chu ken ka mu dan ahi chu. A dik diam a dik pua diam maw, kei koi dan ahi chu. Khuti chu ahi ziakin aw, Pathian in a dopsan nopte haw hi a mak a mak ahi. A gam leh a dikna la hawlte cha hi chu maw, i Bible zual ngailo chun a hawlna gual gual ua kha Pathian chun a kilawm tawk ah ama dinmun tawk ah kha mi hi dom sek ahi ti hi i vak gen a. Zia dungzui chun ama leng an zia gual chu malsawmna chu dong ahi ti hi tuni hin i vak gen ti lang. A le, dan a khan, khankhuate haw i vak gen a, zia dinmunte haw hi David in a gen gual khan lalna leh thuneina leh thilhitheina i chante haw zosia hi chu Pathian jal ahi ti pen kha i gen zo ta. Zia ban ah chun a pa sulnung ah, a pa kampaucha kha tu zing ah thupil in a gen gual a kha, ziate haw jal a khan tuni hin zia mun hi dingdok thei ahi. Zia chu tu bep hilo in maban a leng an zia Bible châng pen kha poimaw zing ahi ti pen kha a ban ban khankhua ding ah ka vak gen hi kit hen la. Zia kha ahi ding ahi, a zui zing ding ahi. Pathian doidan hi bang a hem, Pathian lunglam hi bang a hem tite haw hi a thupi pen uh ahi zing ding uh ahi. Zia chu ka vak gen nuam ahi. Chun zia lam pang chu tiang vak gen ing ka tin, insung thu lam ah tamlo cha gen kit ding ka hi. Tu'hin zia gual tiang ding hun Pathian jal in a dingdok thei ta. Dan a pa neu in a gen gual khan amau insung â ding ah chu a pa hi kochuam upa masa pen ahi. Amau insung bep hilo, Mualdak a leng an kochuam upa a la nunung pen, chia nunung pen Pu Paukhoihen ahi. Ama nung ah chu kum bangzat hem tak kochuam upa umlo, kochuam le gichang a le umlo, pha tak a le chia zang kha umlo ahi. Zia chu ama hi kochuam hung siam phatu a masa pen pen ahi chu. Mualdak â ding a le hi, amau insungpi â ding a le ahi. A leh Pathian ma hi a pui, Pathian lungawi hina ka ti. Tuni hin amau insung â ding ah Bena hi pastor masa pen ahi. BD kiti chu a lo a lopi ahi, mi zosia'n doi a kuama chang zo lo ahi. BD a lo a lopi a Pathian nasepna chu. Tulai hin mi a thiam i tam ta, MTh doctor ti um sau sau ta. Nidang ah BD kiti chu doctor gual ah kingai a lopi dan chu. Khamalawi in a hung zaw bang u kha, Pi Kapalawi in BTh a zaw bang kha chu i ngaisan zia zia kha mak ahi. Ziak ah chun zia dinmun hi Bena a vak chang ahi chu. BD ti chu Pathian nasepna ah, thagau lam thu chu mipi ting pakhat a koi ahi. MTh hi phat a master hotu ti lam pang hui to kit ta ding ahi. Ziak ah chun Pathian na bang gual hile leng an, ama'n a sep nop, Pathian lem a ti piak phot ahileh bangkim sêm thei dinmun ah Pathian in tu a tundawk ahi chu a dinmun tak hi. Zia chu gual chu dinmun chu ahi ziakin, Pathian zia gual dinmun chun ei koi ziang ta le leng an, eima lamkai a dongtute hin i don thiam lo ahileh chu chu i tunna di chan kha kitung theilo ding a ti kha het poimaw ahi chu. Ziak ah chun Pathian lungnatna chu kile kit thei ahi tite maw, ei doisakna leh kile kit thei tite haw hi het poimaw ahi chu. Zia kha ka gen nuam pen tak chu. Ziak ah chun a nupa'n kikâl uh hi leng an, Pathian thu tawh kituak tak mai ahi sel ten ngai ahi. Nu leh pa'n i ti hi, i pawsal in Pathian in a kituak bep cha, i kiphutawk ei pe i zi le zia gual chu ahi. Ei le mi gilo hi, i gitlona dungzui Pathian in ei ngaidam aw, i hina gual gual ei pom ahi chu maw. Nu leh pa'n le zia gual kipom thiam chu poimaw. La zi chu maw leh le a hina gual gual la pom thiam, la pawsal le zia gual la pom thiam ding. Nupa'n hi sel tak hi hi la guat ding uh. Zia chu Pathian kipâkna ahi. Zia ban ah chun ama nupa'n bep hilo in, a tângpi a insung thu him him aw hi. Zia ka ngai poimaw. I nute chu, i têkpite chu simmaw um in bang hi ziang ta le leng an, mo Pathian i lutna tâk ding leh i phutawk ah ei piak ahi chu. I têkpi têkpu hile, i insung hi, mi insungte vetla di hilo, vawchâk di hilo ahi chu. Pathian in i kiphutawk ah ei piak ahi chu. Ziaziak ah chun Pathian in i kiphutawk ah ei, i ding ah ei piakna na na kha chu eima khan kisiam hoi ding a, kilemtuak thei hi tup ding ahi. Kuama ting ki um lo ding ahi. Hile leng an, Pathian in eima bik lo pi hina gual gual ei pom gual in, i gitlote ei ngaidam gual in, eima haw leng an, mi tinglo mi phalo ngen i chu la, i hina gual gual a kipom kingaidam thiam ding ahi. Insung nuam tak mai chên khawm guat ding ahi. Tu netsakna dingin, a dang, mote dang haw zosia le ka genna ahi. Pawsalte haw zosia le ka genna ahi. Unau bangzat a hem tak um la hi. Zia pen Pathian hepina kha va kânkhawm la um ding uh chu doi ahi. Kânkhat up ahi. Tun la kilungsiat pua ka tina hilo in, maban ah tunung la kilungsiat lona um kha na ka tina ziak ahi. Ziaziak ah chun mote haw le lungthim mun khat a pankhawm, ngaituana mun khat a, mi mo ding ah zia insung ahi, Pathian in i phutawk ah a hung piak lût la hiu chu ti kha la het ding. Chun a i nei lamte'n leh i mote kha ei â ding ah Pathian ei piak, i kiphutawk ei piak ti kha i het ding. Zia kikâl kha kiadjust i thiam ngai ahi ti chu ka gen nuam chu. Zia pen kha le insung ah malsawmna i don theina dingin, Pathian thagau in insung ei lua, insung ah Pathian lalna ahi theina dingin, zia pen kha a poimaw. Kina lemlum leh ka ho theilo lemlum insung ah chu Pathian kithawl lo ahi, Thagau Thiangtho kithawl lo ahi. Ziaziak ah chun insung Thagau Thiangtho in ei umpi a, Pathian lalna chan a, insung lim tak mai ah i mat a, i tup gual tak ah Pathian ei doisakna gual tak ah Pathian doisakna i chan theina dingin, i insung siam hoi, siam tup, ei hoi ke, just tuak siam hi poimaw ti ka vak gen nuam kit a. Zia chu i ka vak gen ahi. Ziak ah chun têksepi'n le a mote ip lel mai thei, mote têksepi le ip lel mai thei. Ahi, chapate'n leng an, nu a ip lel mai, nu leh chapate ip lel mai thei, mo leh mo leh a kikhuti mai thei. Chanute leng an poimaw ahi. Ziak ah chun chanute leng an mi insung ah um hita, insung nusia i hitai. Ziak ah chun theitawp ah i malam i khual ngai ahi numei chun. I nunglam insung hi chu, Sam khan, number 54na tam, ka chanu, la nu leh pa het, la malam chu hoi tak in khual hen, la nunglam le het ni ding ti. Zia numei um ding dan, chanute um ding dan zia chu ahi. Ziak ah chun, nunglam i va ngaitâk luat ahileh insung dam thei, i malam le dam thei lo. Ziaziak ah chun mi mo chu mi phungchang i hi tâk ziakin i malam kha hoi tak cha, i nunglam kha chu khuti lo nawm haksatna ngai pua. Ama bo genthei haksat ni chun kisawmdawl tua ding i hi ziakin i kisawmdawl ding ahi. Thil dang ah bem insung damlo theina ding ah chun numei leng an i pil thei ngai ahi ti hi tuni hin ka vak gen nuam a. Zia chu ka vak gen hi hen lang, i ka gen tam thim ta. Zia cheng chu le hun tawk ka sa mai ta. A ben a lawtinna chu ama chanchinte haw la aman le gen a, ken le ka nga gen zo ta. A genthei chanchin, kum zia zat zozai BA zil, kum zia zat zozai pawl 10 zil, kum zia zat zozai BD hung zo. Aw, bang a ti leh ti i ngaitua leh, Pathian ahi ti chu lo chu gen ding dak um lo chu la maw. Ziak a chun Pathian ziak a thununung pen, ka chung ah phatna zozai ziakin Lalpa kiang bang ham ka piak thuk ding, hukdamna no lang ka ti, Lalpa min, ken le Lalpa min lam in. Pathian lungsiatna hi dongsawn thiam dingin, Pathian kipâk theina ding ah eima le in cha leh in dante hi mang dingin, insung ah Pathian thagau in ei luapi a, Pathian hi lalna a chan thei ding ti pen kha i thupi pen uh hi hen lang, zia chu i doi pen ahi. I maban chu Pathian ama hung puina na, zia tiang puitu chun Pathian in a belampu pakhat, a mi pakhat chu hung siam ngei ngei ding chu i kinepna hi. Pathian a thutiam a zuau ngailo i hi ziakin, zia tiang chu ka va gen lo hi hen la. Zia tiang chu gen ka tin, Lalpa'n i thugente, i gen khâk sunte chu i chan chiat un malsawm hen la. Pauchap piakna, pauchapna nei i hi va. Ana pat khu leng an pauchap piakna a nei mai u maw. Eite i vak hi chuam se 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 ka zia pen kha le, i lungthim ahi pen mai maw, poimaw pen chu maw. Ziak a chun zia lam pang ngai poimaw da hitin, pauchapna nei hitiu le. Lalpa, tuni hun program lopi tak mai mu leh chang ding leh nei ding leh ka ngaituana va le um phalo. Kei ua ding ah taksa gam thu a thuk pâk gual ding le hilo. La hepina ziak bep in kei u leng an chang thei ding nangma'n lei pui a, tuni hun ah zia gual program lopi tak mai ka mat thei ziak un, Thangbenlian la hepina jal in ka kipâk tak zia tu Pathian, la kiang kipâk thu ka hung gen uh ahi. A khankhuate ka ngaitua sek ua, insung khankhuate, a nu a pa nidang la genthei dante haw, mihing gam ngaituana chun zia tiang tung thei ding ngaituana hile a um puai. Ahiziakin nang â ding ah chu bangma ahi maw um lo ahi ti hi tuni a hin kichian zaw sêm in ka vak he thei u. Ziak a chun Pathian, la phatna zozaite ziakin a ven in kipâk thu ka gen ahi. A beng a ngong a, mi gen a he thei pua. Lekha zilna le mi gil nei zo ta, sikul pha kai le ei puai. Upate'n chai chu ama leh ama kizum, suaklu ama leh ama kihual ti gual in, nangma lem guat in, ama leh ama hung kihual lum a hung kizum ahi ti ahi. Ziak a chun Pathian, a chung ah la puihuaina leh, aw, la phatna zozaite ziakin a ven in kipâk thu ka gen kit ahi. Tuni a hin a la chia masate hin van khawpi a hung thil ding un ka ngaitua sek a, kipâk ma ma dingin ka vak ngaitua a. Tengsepu khan le a bei di kuan a khan, a sulnung ah khankhua ding kha lungkham ma ma ziang a. Ahiziak a thutiam a zuau ngailo Pathian nangma neitute ka hi ua. Jeremia kiang ah la thutiam zuau ngailo kha Pathian, zia insung ah leng nangma'n la sulang kit a. Aw, la nauchakateu chu ngaitua nang ka, la meithaite'n ei muang mai in ti tu Pathian zuau ngailo chu, tuni a hin lopina la chawihoina ka hung suksak kit uh ahi. Meithaite kanthatu, nauchakate enkoltu, a vêl in la kiang kipâk thu ka hung gen kit ahi. Maban khankhua ding a poimaw ta khawp mai Lalpa, hile keima sa nangma'n la ngaitua zawi. La phuaktu nang in lei ngaitua sek a ti gual in, Lalpa nang in la ngaitua a, nang in la pui sek a, tu le la pui zing a, pui zing ding la hi ti hi ka thamuanna pen uh chu ahi. Keimau pilna la hâtna a kisiampi ding leh kikaihuai ki-enkol ding leng un chu, keimau chu hâtna neilo ka hiu ahi. Nangma ziak bep in tu'hin bena hi, aw, mi lak ah le ding thei ta ding, mi lak ah mi pakhat a sim thei ta ding a nangma'n la vak siam ahi. A lopi khawp mai. Taksa gam chu ka til phat ah ka insung ah thil tung ding ah chun Lalpa, a lamdang talua ahi. Ahi, nang in la lungsiatte chu kan himaw la nei puai ti hi a kilatna chu ahi mai a. La phatna zozaite ziakin lopina chawihoina ka hung khupsak kit uh ahi. Insung nuam hi a poimaw a. Nangma doi gual tak, nangma kisakla theina insung, zalen tak mai a nangma la um theina insung hi a poimaw tak zet. Ziaziak ah chun zia insung siamphatna ding ah chun leng an, nu â dingin leng an lungthim then a poimaw, mote â dingin leng an then a poimaw, chate â dingin le chanute â dingin le poimaw vek ahi. Ziate zosia chu a mamaw ahi. Zia gual chu a ngaituana theu theng thei dingin a lungthim un nangma'n thu gen la chun tin, la lungsiatna ka hung don kit ahi. Zia chu ahilo le tu la lungsiatna a thil chanteu hi la lung hung nan tin, bangmalo hung chang kit thei ahi ziakin, Ziate haw chu hetthiamsak inlang, insung kilungsiat leh kihepi tuak tak mai a, aw nangma thadamna insung ahi thei ngeina dingin, a ngaituanate mihing lungthim na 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 chu Pathian nangma thil hina'n bangma zo suk danglam haw um lo ahi. Ziak ah chun thengdanglam thei nangma lungthim u le na sêm ding ding ka hung don kit ahi. A zi le ka gin, ka lung a se ma ma ziang ah, a mawl ma ma a. A dinmunte haw ka ngaitua phat tak ahileh ka puaknatpi ma ma si. Hileleng an ginum tak mai in a pang a, tu'hin chu BD pakhat zi a hung hi to kit ta. Dan in hoi tak chan a kichêng in, aw la lalgam nasepna ding maban a leng an a nupa nu kikal kim tak mai a kalsuan khawm thei dingin, panla khawm thei dingin, a zi â ding leng ka hung pauchap piak kit ahi. A lungsiattu ding guat piak inlang, pastorte haw, hotu chung ah thuneitute haw zosia, Lalpa, ziate haw kipat ah nangma jâl in a tup gual tak ah bangkim supi ting thei bik ding ahi ziakin, pastorte chung ah thuneitute haw zosia lungsiatna leng an chansak dingin ka hung pauchap piak kit ka hi. A hi sêl lonateu, a ha lonateu nangma'n siamphat piak inla, a na khang hoilona, mat theilonate haw leng an, a pangai tak ah mi vantang haw siam theitu Pathian chun nangma khut um ahi, siamphat piak inla. Aw nangma belampu doi um leh ginum tak hi dingin nangma'n siampha inlang, kaihuai zing inlang, la hepina khut hat in nangma'n tu zing intin, la khut in ka hung lân kit ahi. Zia gual hun tak mai ziakin kipâk thu ka gen a. Bangkim ka hi taphot hi nangma lopina hi. Zia zosia chu ka Lalpau Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Taksa gual a khan tu'hin kochuam lamte hun piang ka tin, amau zaw chu le ding kit ngai talo dingin, hun mang nuamte kha, gen nop neite leh thil hi nop neite kha, a masa sa masa hi mai dingin kochuamte hun kipe ngal ahi. Hun voptu in kochuamte hun masapen a ei piak hi, in neite leh a hung khawm mipite haw zosia chung ah ka lungdamnau kochuamte'n ka hun suklat masak uh hi hen la. A in neipa ti di hiam, unaupau Benlian hi a kisuang la, keu kochuamte hi ka kisuang la pua a, amah hi keu a in ka kikoi ua. Tuni hin le a program hi hun awng hilo a, amah sâng a hi neitu zaw kikoi ka hiu ti lai tak hi ka vak genlat nuam hi hen la. Kithiammawna lam pang hilo in, ka kineisaknau, a kochuam, ka kipâkpihnau ka vak suklat hi hen la. Tuni hin ka lung a dam ah, i kochuam ah hin, Gangpimual MTCS kochuam ah hin, zia tawh gual ah Bible lam pang ah kipâk thugenna lawtinna chung ah hin, pastor pa, kochuam chairman pa hi pang leh ka tia. Hilele ama hi pensionerte pauchap khawmna tawh kituak chet ziak ah kei hung ding zaw ka hi a. Khawneite'n ei he vek di hiu a, khawneilo lam deuhte, ei helote in chu, Upa H.K. Sima ka hi ti ka vak kipuanlat hi hen la. Awle, kipâk a um ah, zilna lam kawng ah hin tuni hin gen di hitaleh hen, BA, BD, sâng tak hita hi. Ziakchun tuni hin unaupa Benlian hi kochuamte'n nasa tak in ka kihun kipâkpi ua. Zia bâk ah chun a in neinu cha hile, Roslyn cha hile, kipâk thu gen senlo a chung ah hin kochuamte'n ka mudok ua. Tuk ah, thil neu cha cha sêm ah, a pau kum 4 sung vingveng BD a hun chaisak thei hi, zillai tamtak a um hi ti hi kochuamte'n ka simdok dan uh ahi ziakin, mi nu dangte'n le sim zel dingin ka hun chial uh ahi. Zia bâk ah chun unau pangkhawm, Bible in unau kheu thei dial dial hi, a pha'n a man tamna lawm lawm e a vak ti kha tuni hin kochuamte hin ka simdok ua. Zia sâng a hoi zaw pangkhawm zel ah, lawtinna tamtak ah hung lawting dingin taksa leh thagau ah malsawmna neitu Pathian hun malsawm hen ti hi ka deisaknau ahi ti ka vak gen kit ahi. University Bible Institution ah kum li ving veng academic year a hung graduatena hi tuni hin kochuamte'n lunggil tak in taksa thiamzilna lawtinna jat chuam chuamte sâng in ka hun kipâkpi ua, ka hun kineppi ua, Pathian in maban a le tamtak ah hun malsawm le ti hi ka deisak uh ahi. Religious ah Christian sakhua ding ah, theology â dingin divinity, divine of Christ, divinity, Bachelor of Divinity. Zia hi i sakhua, i kochuam, i religious, i thugin â dingin le kineppi khamting la hi tai ti hi kochuamte hin nasa tak mai ah la chung ah ka simdok uh ahi bâk ah ka kipâknau khat ahi ti ka sulang kit nuam uh ahi. Zia chun ama hi mi kisuang lah thei mi ahi a, a vaitun a vaikun hinle kochuamte hiatsak ah, a graduation day di ni khan le kochuamte written in a hun chial ah, tuni zia tak ah kipâkna program â ding ah kochuamte zikthaw meu a ei hun chial hi kochuam a ngainatna, a Pathian neihna a suklatna hi ziakin a bîk tak mai in a vêl in kipâk thu ka vak gen kit ahi. Peter panina bung 1 châng 10 ah, kona têlna sukdet ahi theina dingin sawlchâk Paul khan taimat ka suah ham ham ui a ti. Zia tuk ah a zilna sungkuan dinmun a ti, taksa hatlona dinmun a ti, taimat suah ham ham, a pan ham hamna lawting ahi dan hi i bawn chau ah, i sepna chiat ua zil thak kit dingin etton tâk a ting hi ti hi ka genlat nuam uh ahi. Tuni hin i unaupau Benlin chung ah hin eihaw chau hilo'n Pathian kipâk dingin ka gingcha. Exodus bung 17 châng 16na khan Pathian in Amalek mite ei zawsak zing, ei zawsak ziakin Pathian puanlap chu domsâng hitiu. The Lord is our banner. Pathian lopina chang hen la. Ziaziak ah chun Pathian in ei zawsak tâk ziakin tuni hin zia tak ah hin KH Thangbenlin Vaiphei Bachelor of Divinity kipâkpina leh malzawl dotpiakna i tâkdok thei uh hi Lalpa ziak ahi ziakin Pathian lopina chang hen la. Hiziakchun Pathian chu eihaw dia i puanlap uh, i lopinau ahi ti lo thei ahilo ziakin tuni hin unaupa Benlin jal a The Lord is our banner ti thei ding ah kochuamte malsawmna ama jal a ka chan uh hi ka kipâknau thupi ma ma ahi hen. Zia sâng ah kochuamte cheimawi thei zaw dingin Pathian in hun malsawm hen ti hi ka deisaknau ahi. Chuleh, Dan bu bung 28na khan Pathian thumangte leh a thuzawmte chu Pathian in a malsawm a, a mei ding hilo in a luchang in a pansak sek hi a ti. Pathian lopina chang hen la. Unaupau Benlin in a future â ding ah a tupte bang a vak gendok ah, zia hi mi chengcheng mu thei ahi pua. Hilele, Pathian in a tupnate hi a mei lam ah pang lo ah, a lubûk a pang thei dingin hun malsawm hen ti hi kochuamte'n ka deisaknau tawp ahi ti ka sulang uh ahi. Ziak ah chun a sepna kong zosia Pathian in mapui hen la, a inneipi tawh kal kikim ah, u leh naute tawh kal kikim ah pangkhawm ah, kochuam â ding ah kingakna tâk, thagau gilkialte ding ah vahna hung hi thei dingin ka deisaknau tawpkhawk ka hun lan uh ahi. Awle, Tuni hin Gangpimual MPCS kochuam dan ah chun kipâkna kochuamte, kochuam sung ah kipâkna thil program neite haw chu tam kile le kochuam in kipâk man, kipâk etsakna dangka chêng 1000 piak sek ding ti hi Gangpimual kochuam, MPCS kochuamte thupukna hi ziakin, zia supiting thei dia unaupa Benlian a hung um hi vangpha ka kisau a, ziaziak ah chun kochuam treasurer Upa Lianminthang in zia paisa 1000 chu a hung lawtinna kipâk etsakna in unaupa Thangbenlian hung ding hen la, hung pedok hen la, zia chu ka hun chainau le hi ngal ding ahi. Kipâk etsakna'n khut vak beng hitiu. Mi pha, mi ngai um, mi it umte haw, a mawl lemna nung u, tuni hunte haw hi mu man talo ah a la umte haw hi i vak ngaitua chun, puakna theu um. Zia in nei pa tak hi leng an vak um hen la hi da aw, tuni hin a Pathian chawihoina hin thei patawp sua in a chin a chai le umlo khawp a pang nuam ding ahi. Himaleh le, tu hunte haw hi mu man talo in a la um ta a. A leh Pathian zâkdana a diam hi ti leh, Pathian zâkda leh ahiloleh a gitlona ziak ua huti le hilo, tuni hun pha a tawhbang hun lopi leh hun mantam mute haw hi i dik ziak ua, i phat ziak ua hi diam vak ti leng, pha kikei lo ngawn. Himaleh le i chung ah Pathian hun tiam a tun lo man ah, i chu hi hun pha phat phate haw hi i vak mu ahi. Kipâk um leh lungdam hi a um ma ma zing a, tuni hin a sak a thang le kigen pua'n tin, a nite haw hin le ka kipâk tak zet u. Insung ah zia tawhbang Pathian thu ah, Pathian thu lunglut ah, hinkhua mang a ngaituana sau tak mai a la nei ah, kal a la suan, zia chu Pathian in a hetpi ah, tuni hin Pathian malsawmna lopi tak mai a vak donna ziak ah hin, ama bep dong hilo, a insung mi zosia, a kochuam sungte haw, hite khan Pathian malsawmna dong chiat hi, i kipâk chiat u. Tuni hun ahi, a nite haw le kipâk etsakna'n ti in, kuan se kau lau ti ding hem, teksete gen chu hileh, tu khêl a kalsuan uh a hung lamzan zel theina dingin, Pathian malsawmna a hung don zel theina ding un, tuni hin ama ka vak chawihoi uh hi Pathian min lopina ding ah ka vak ngaitua ahi, kham kham a kha. Zia kha amau le a nupa'n in hung dingin tin uh, khen chuam um pua'n tin, a lum thim leh le samul puan haw kha hung silsak ing ka tin uh. Zia ka puan kha le hung chawi u. Zia chu ka hung hi zo tak uh leh ka hun uh a tawk hi. Pathian in zia tam tak in hung malsawm. Kei ka hile, Bena lawinu Roslyn paneu ka hi. Graduation ni khan keu le ka va chia. Mi lak ah, ma pang sun, ka chawihoi di ka tiu leh, program hei thei lo ding tin. Kochuam te kibawl khawm ni leh, bawl ta la ka ti ua. Keu le, gingcha lopi ti ua, keu le ka gingcha pua, Pathian in pha sa, a lawtinsak a, i kipâk chiat u. Zia ka chu keu le ka kisuanpi ua, ka kipâkpi ua. malsawmna a don theina ding uh leh, ka kipâknau, sangnau kha, tunung a malsawmna don zel theina ding un, chawihoina le kawm in puan khat ka silsak nuam u. Ka lawinu'n silsak intin, zaw tak in kilam ka tin, hi chu ka chaina ding. A nupa na lung u ding le. Thanglam pang, thanglam pang, veilam phai a. Veilam phai ding sep te. Thu chomcha ka gen nuam a ken le. Kei hi lo ten kolte sa sek u. Ka min le gen Samuel Dulian hi. Tulai tak a U Bente tawh college ka kai khawm kei ua. Kei hi third year lut pan pan di ka hi. U Ben hi ka common room ei le etkol bik pa hi. Ei nusia ding hi ka ngaitua leh college lut kit ding le hat da um khop in a um a. A room sung ah hun ka lut u, ama hi U Ben hung pawt vak ti ka ti ua, lupna ka kodok u. Ama hi ka dimsak u, a chutna khu dim ah ka chut zing sek ua. Ama hi common room enkoltu ahi. Zia lam ah ama insung chanchin hileh, a hechian pute haw, pate'n a hung gen tau a. College life ah a la umdan neucha e ton ta ka sak thei ka gen nuam a. College ah hin U Ben hi mi zosia U Ben ahi. Chapang neucha khun le U Ben a ti. Nupi upa khun le U Ben a ti ue. Zawphat leh nupite khun a ngai poimaw ma ma, nupite kikhopna hin thugen in a ko sek u. Hi tak phat khu le thu va gen sek a. Ama hi mi zosia'n a ngainau a. Ka principal pau khun, tuchung graduate dite lak in Thangbenlian chu ka he, a ti. A min hi a lar ma ma mai a college ah khun. Khanglaite'n le ngainau a, mi zosia ngaina ahi. A nunnêm ma ma mai a. Eton tak tak hinkhua a matna hin, keu a nung hung zui di college a umna lai dite hin ka zui zo diam uh chu ka he pua a. Ahinla aman zia gual ah ei la graduate sanna hin ka kipâkpi tak zet u. Zia tak a, kitâk gual a hin, U Ben hi a smart ma ma mai a, a mêl a hin. Keu college lam ah khun a mêl le ka mu leh, kochuam hen lang, tu ka umna mun uh, college neite KCC te khu hen lang, ahiloleh keu student te hin ahiloleh amau khanglaite ta leu. U Ben hi ka limnau ahi, program khat ka bawl phot phot u leh ei sulimtu ahi. Tu'in ka college uh thawmhau ma ma ding ahi ta. U Ben hi a pil ma ma na, a chalâkna ma ma ti vel le ka va gen nuam nalai a. A helo le um hitin maw, college, ama college life ah khan. Ama hi mi kingainiam ahi, neu le neu a, mi sâng ngaina lo e. Lim i kilâkpi le le, ei lim pen khaw lak ka ta ma lim chau ku status a koi. I bawl a kha, a lawm sek ahi ma e. A lim a ka limpiu ka ngainat ma mau ahi. Zia chu, college, tu Bachelor of Divinity a hung graduate, ei la graduate sanna in ka kipâkpi tak zet u, keimau insung in le ka kipâkpi tak zet u etsakna'n, puan ka hung silsak nuam u. Chun, ka lawipau, ti kit ding an zia masang ah chun, ka lawipau Hegin Vaiphei a ba, ama hi D Harmon hausate, hausapa chapa hi, ama hi tu chung a M.Div, U Bente tawh graduate khawm ahi ua, ama le hung a, a chuam ah thugen hoi mi lak ah din hoi, Vaiphei pau chet hile ka mang thiam sek pua ti. Ahiziak U Ben suapipa hi Khaute te ama le, Khaute Freddy Hegin Vaiphei, Hegin Vaiphei hi. Ama hile a hung a, tong kiton khawm u. A pani un hung en lang ka kipâkpi u leh etsakna'n, puan hung silsak ing ka, zia chu ka hun chainau hi mai ta. La nupa nu na. Amen. Ka tupa Thangben hi, ti ding le, amau nupa'n Pathian amau pui a, bangma sepna neilo le tu Bible zil zo ah, hi tiang ah Pathian amau pui ziakin masan a puitu pa Pathian chu lopina pe masa hi. Ken le ka bawl, bang dang ka bawl thei um pua, bêl khat piak ka nuam ua, zia chu lai nu'n hung chai intin, zia chu piak zaw leh ka hung chaina hi mai hi. Thil neu chang. A hethiam le um hitin, helo le um intin, Thangben a ding ahin a pute ngei ngei ka hiu a. A zilna le kum li hial a zil ahile le, kei un bangma panpina mit a mu ahin ka la hi pua a. Ahinla Pathian hausakna kikoppi a mi ginumte chu ama ding a koichuam tuni hin a koichuam ahina tak lang ah mi zia zat hi kipâkpi dingin i chia khawm thei u. Ziak ah chun a tukguna le haksat gentheina zosia a thuaknate haw hung ngolsuak ah, tuni hin program mawl tak ti leu le program thupi tak ahi ti hi ka ngaituana'n a um a, ziak ah chun ama jal ah zia gual ah Pathian chawihoi thei a i um ziak un Pathian lopina leh chawihoina ka hung pia. Chuleh ama le tu maban ah a kalsuan to zelna ding ua hin, Pathian â ding ah, Pathian min ah mi zosia â ding ah malsawmtu hi thei dingin Lalpa'n ama hung pui zel ta hen ti hi ka doisakna ka hung lan a. Chun zia bêl hi puan haw le vak kikhu thei ahi nai. Hitale le, a insung ah um zing ding a pute'n a BD zaw ka kipâkpi ma mau, het zingna ding ti in zia hi thil bêl hi ka hung sim uh ahi, tu'hin um hen la. Khat kam ni ka gen ka ti. Zani masa hi ma khan, in mai a hun ka la thaw leh a hung a, BD graduate, ka graduate ta'n, kipâk thugenna nei ding ka hiu a hung ti. Mak ka sa ma ma zing a, Thangben hi a neu lai khan, dan a, mi khat in a la gen a, a neu lai khan a bil hi a lung a ti khan, ka in u hin, a nu'n a hung pui zel a, ka pa'n hospital ah a va pui zel a, zia kha ka mang het gut gut a, a sawt ma ma zing ta, ka pa le a bei ta. Thangben hi ka mu sin leh ka pa hi ka geldok sek a, ka pa'n a la buaipi sek ma ma a, a u kha le a ne kha hui a ngai a, district hospital a pui a, a hung pui u neu khat hoi deu. Hi phet a chu a hung dam veng veng phet a kha Imphal a kha khatvei a va pui kit a, zia khan a ne kha le a hung hoi ma ma ta maw, ti khan nidang khan nawi le a la chiat thei pua neu lai khan, ti khan, ka pa hin a la buaipi ma ma, ka pa le um talo. Beben hi ka mu sin leh ka pa hi ka geldok sek a. Chan chan hi tung ding ahin, kinepna le ka nei pua, ging le ka gingcha pua. A hung gen a khan, ka ti, BD nang zo zing bawk, kipâk um da lawm lawm e, huai le le ka hung tei tei ding ahi ka ti. Tuni hi, Pathian hi a pha, lopina, chawihoina Pathian i piu ahi e. Zia hi puan, cross hi um talo hi a, puan ki vak sa sa ding ka e. BD a hung zo a hin, kipâkpi ma ma in, ama hi, ei a ding ah, insung tawina ka lam a tu hi, ahinla, Bible zil lai in le scheme a khai, bangma ka panpi zo pua, zing le tuni hi, genthei haksa tak ah, ama'n le a hung zil to a, tangval, lo upa insung khat pu, inchuam ah um ta, ti gual in, ama tawh zi cho khawsa Bible a hung zil hi mak ka sa ma ma ing ken, bang a sum haw lo bang gual a hung zil a, hung khawsa ding hem ti haw hi ka lungdong sek a. Ahin ama hi tupna a nei a, Pathian lampi kiguatna la ti a, Pathian lung a a chiana chu Pathian in tun hun a ga sawmna a pe ta. Chun kei le bangin, hi thei dang ka nei pua, pâk ti vetsakna, puan khat ka suksak nuam u. A nupa in puan khat la Masapen pen in Pathian lopina ka pe masa hi. Chun, Pathian min a in lopina chawina ka nuam a. Chun tuni hin hi thei bawl thei sun sun chu kipâk etsakna kan puan uh suksak lo ka nuam a ka hi e. Ka gen nop chu tamlo ahi. Zan tak Roslyn hi a fel a, kipâkpi um ma ma zing a. Zan tak in, kei het phâk di chiu chiu in, in khat ha ho in a ho a. La makpa pau BD zo ah pakhat cha le hung lo a ti. Ken le ka he pha chiu chiu a. Ama'n le ei mu ka kipel pel u a gen ngal ahi, kei hona chu lo mi a ho a. Tuni hi, nang in hung gen lo chu kuan he di a hung tung nailo ahileh ka ti ua, a hung lo ka hi ka ti. Kei le, Roslyn kam bat chu ka vak nuam diak pua. Ahin tuni ka vak gen nop pen chu Roslyn in a tin ama ti masang a bawn, a bawl di lawi, pauchamna bêk, ahiloleh thingpi khawn khat bêk pe di lawi tak chu kihi. Tunin, Roslyn nung lamte haw vak ti chu mitin, ei chiat hileu hen u le, a hung sau sau u Thangcha khan, ka u Thangcha khan tam deu hung gen ding ka ti leh a gen tawm pen a masa pen in a hung pang a, bangma hung gen ta pua. Keu â dingin le ka makpa pau zia gual a BD zo thei ahi hi ka lung uh a dam a, ahin lam a ban, poimaw zaw neina lai hi ziakin, zia phat chuleh chu, tuni Roslyn in, ahi thei hileh a gamla a kawm man lo le le a nai haw hun tiang bêk kawm man hen la, i program ding dan haw le neu khat ei vak hil lawk leh pha ma ma na ti chu ka vak gen nop ahi. Ahin tuni hin, kipâk um tak mai in zia gual a, Roslyn in a tin ama, makpa zukham, makpa overdose ti haw a kinei sâng in keu le, a talpute dan zosia chu ka lung uh dam a, ka kipâk tak zet ui. Roslyn nung lamte zosia, a hung khawmte hitan lang, a hung lote ta le le ka kipâk ui ti ka vak puan hileh pha na e. Le nau pi leh pu ni leh gangte kim dil dil in, thei dan dan a ka hung chialnate haw le hung sukpui tin piak u. Kipâk a um ma ma zing a, thilpiak hoi tak tak leh lopi tak tak neite la hung chawikhawm u. A vêl in Pathian kiang in, Pathian min in la kiang un kipâk thu ka hung gen hi hen lang. Zia ban ah chun tuni hin kochuamte hi ei pauchap piakna bep uh hilo in Sikkim a khaite in a hung pawtdaw ching leh ei la sawmdawl to zing sek u. Ka kipâk thu hi kam khat kam ni bek ka gen lo hileh maw kichan ding ka hi. A ziak chu bial ah hinle pauchap khawmna haw vêl, numeite haw pauchap khawmna ka nei tak u leh, a program ah a pan man lo hial ahileh le, hun kha a hung hong sek u, hun ei pe sek u. Bang gual ah zil ah bang tiang dinmun a ding a tam ti haw hi ei hung dong sek u. Ziak ah chun tuni hin bial KNPte haw hile hung thei leu chu kipâk um di hi hinla, bial kivetuana, Phailianbung bial vena a nei ziak un a hung thei ta pua a. Ahinla a hung kha bial ah KNP member a um kha ka hileh, bial KNPte chung in kipâk thu ka hung gen ahi. Zia ban ah chun u le nau, ti gual in suapi sanggamte haw hatna jal chau e, kizo ham ham ahi ziakin, maban ah hinle pan ei lâkpi zel un lang, kei hi ka kam a tam a, ka nop nopna hin ka tai vel sek a. Zia za khai pe ti mu, ka poimaw hi ka va ti vel sek a, ahileh kuama hin kipadam lo kei in, lei la pe sek u, ka kipâk ma ma zing a. Lei sawmdawlnate haw le, lei la pauchap piaknate haw ziak a tuni zia gual tiang dinmun ah ding thei ka hi ziakin, ka kipâk ma ma zing hi, Lalpa'n lopina chang ta hen aw. Ka ngaitua a, ka gen nuam khat chu, program min a guang gal a, program a pang ding ah kichia, program bei masang ah chia ziang hi chu ka amen puk in, ka chia ngal le chu a tawp tiang pang leng ti ka nuam ai chu. Ziak ah chun, dim li li a um chau kha tu hi, awng hiu a um ahileh a khawk hi ti ka ngaituana um a. A tawpna dei tâk ziakin hun dang um talo ahi ziakin, dan ah thugentu khat na gen gual ah khan sau tak la lawm lawm chi lo di. Benlian hi nanghaw kipâkna chau hilo in, keu kochuam leh khawtâng in le ka kipâkpi ma mau, hun khat matna a um phot a chun Benlian hi a pan ahileh a nuisa ka hi mai u. Musitna hilo in mi sulim thei ahi ziakin. A chun numeite'n kum tawp phat tak leh hun a mang sek u, nupite hun lak ah, zia na chun leng an, Benlian ahi ti theilo ding khop in kichei in a um sek a, mi a sulim ma ma hi. Mi kipâkna ding ah zia gual ah hun a mat sekte haw kha hung haisan in zia hun kha pang talo in, Bible zil in a chia a. A Bible zilna chu dan ah a vak gen uh kha khat ka gen nuam chu, unaupa Thangmang a bengngawngpa kha dai zil in mi tam tak a chia ua. A lawite khan a simmaw ua, Thangmang kha a simmaw ziak ua chun doctor pa'n a ko ahileh ama sawl u. Chiana nei ding a ti a leh ama sawl u, a dangte kha nuam tak in a um u. A leh zia a dai va zil a va chiate lak lak ah chun Thangmang kha a thim pen, Doctor Thangmang kai chu dai zil mai mai. Mi musitna kha, ama'n musitna ei bawl a tilo khan, thunung tak mai in ama leng an thumang tak ahi ziakin a chia, a chiana chun lawtinna chang in Doctor Thangmang kai ahi. Mi zosia'n a hi theiloteu tam tak haw leng ama'n hi thei ahi. Zia lak ah chun mi pakhat hi leng an doctorte'n dam talo ding ah a tha a tiam chau, dam ding ah a sawldak uh. Ama'n enkol a, ama'n enkol chu ama khan hitin a khut khan a va khoi mai mai a. Ama khan, a chu pha ding ahi hi, a ti a, enkol a pha mai. Zia gual chu um ahi ahi. Zia gual dan ah chun tuni hin Benlian hi i ngaitua ding ah kul leh poimaw ding ka sak, tunung a leng an ama'n le la het zui ding a poimaw chu, nidang ah khan Benlian hi tu hi chu BD zo ahi tâk ziakin, nidang ah taksa gual nop dan a umte haw kha hi talo dingin, thagau lam hinkhua kochuam nu leh pate leh bial leh khawmpi nu leh pate haw enla tâk ding ah hinkhua mat ding hi a poimaw ahi chu. I kichapang hil nailo in, dan ah a Bible school zilnau ah a lian pen pa'n kipâkna chungnung a piak pen kha, leichung bep hilo in van mun tiang ah Pathian in kipâkna chungnung a piak theina ding ah chun, mi'n a mu tawmnate hiat lang bangmalo gêlnate kha le leng an, a het ding ah kul leh poimaw ding ka sak chu, Samuel pakhatna bung 2-na châng 30-na khan, keima ei chawisâng chu chawisâng ing ka tin, kuale ei musit chu bangmalo ah koi ding ka hi ti chu. Samuel lekhabu hi kha la sim hen la, Pathian la chawisâng a, Pathian la chawihoi a, Pathian kipâkna tâk ah hinkhua la mat zingna ka hi chun, Pathian in chawisâng ding ahi. Mihem in chawisâng kile leh Pathian in chawisâng ahileh, mihem in doi kile leh Pathian in a hun doi ahileh, nang â ding ah chu maban a lawtinna um dai, ti kha ka ngaituana'n a um a. Hun zosia va chang thei ding hilo ziakin, bialtupa a um pua, kei chang mai ka hi ti hi ka ngaituana'n a um a. Ziaziak ah chun, thagau lam in khua, kochuam nu leh pate leh khawmpi nu leh pate hita he aw, insung hita he, matchâk tâk ding ah chun hinkhua danglam, kisiam thak a kul in a poimaw hi. Nidang in zu leh sa kham ka ti nai lo in, mi lim theina ding ah kipâkna thei um kha, tu'hin ka biakin u khun hun matnau hen la, nik bang hung chêng hen lang mi kipâkna ding limna hung bawl taleh bidi khat a ding chu kilawm talo ding ahi chu. Ziaziak ah chun, nasa tak mai ah a hung kizil to hi a poimaw ti ka doisakna thu ka vak gen ahi. Gen hial, hetthiam theilo ding a i gen kha ka mai leh, Pathian min kingaithiam i ti. A tawpna'n hun khâk pauchapna, Upa Mangkhawkhai, ama pe hitin, zia tawh kisai in a vak gen nop kam khat kam ni a mai leh le ama'n gen intin, zia chu ama hun zawna chi hun zawna ding a tai. Thu tampi le ngaitha tawk tho tau a, i gen nuam pauchap ding i hi ziakin gen nuam le gen lo in, pauchapna vak nei ziang i tiu in, ka la kisiam unla. Lei leh van leh a sung ah thil um zosia siam ah ka hinnau leh ka damnau, ka Lalpau leh ka Pathian uh, keima hoina ziak leh phatna ziak hilo in, la hepina leh la lungsiatna jal in, tuni nangma ni guat ah zia gual tabang program ah la guanggalteu haw leh la lunggelteu haw nangma'n ei sukpi tin piak in zo thei ta'n ka mau lei pui a, la kiang in kipâk in kipâk thu ka hung gen uh ahi. Zia ka program sung ua hin sak leh thang ah u leh nau hung khawmte, lawi leh pai, ni leh gangte leh kochuamte haw zosia'n ka ngainatnateu, ka doisaknateu, thuchate, thuman tam tak tak leh doisakna thilpiakte haw hung pia in, ka hunteu ka hung mang u. Zia thilte haw zosia hi Lalpa nangma min lopina hung hi a, tuni ah Benliante nupa na ding ah la malsawmna taksa leh thagau ah doi um tak mai ka ngainatnau leh ka thilpiakteu haw hi la malsawmna doi um tak mai a chan theinau dingin nangma'n mal ei sawmpiak dingin la malsawmna ka hung dotpiak ahi. Zia ban ah chun Lalpa, tuni hun ah zia program ka mat sung ua hi la doilo gual ka genkhâkteu haw leh ka hikhâkteu a um ahi chun nangma'n ei ngaidam ding un le la ngaidamna ka hung don kit uh ahi. Maban chia zelna ding ah zia gual tabang thil kipâk um tak mai ka matna chung ua la malsawmnate a hung don u, a nupa'n u, a maban kalsuannau ah malam kinepna doi um tak mai tawh Khristian insungkuan doi um tak mai hung phudok thei ding, hung siamdok thei dingin nangma'n amau pui zel dingin le la lungsiatna leh la panpina, la puihuaina ka hung dotpiak kit ahi. Bangkim la min lopina dingin ka Lalpau doi tak mai Jesu min in zia zosia chu ka hung don ahi. Amen.